ki whātātai, tuku mai hatoko toru ngō furu ke hao atu. Oua pēnā mō tāra he ahoni. Koe ahoni nā teu i pēa me mua. Mō toro kau whakawhe kataki, o mea hake. Pea isa. Ko hai? Tangata hona e kere kataki lawa hifo. Mo kataki whamore pe ka pau iaha tono no. Koe aho e nia fia. House of Love. Nea ngā peu kai lawa no sipelak. Koloa pe hono puaki. Kore atu ke mau mea efo ke tau te pire. O atale rei pe ia. Koe mau whanki whanau pe a mau toru kui ai. Ko mea hake pe. Ko nau toru ko sea ia ou. Kore atu ke whawhonga me Australia. Nā ku ke ata peha e te pire iro ke me atki ai. Ki whatoanga mai e tau sea he te pire iro pe ku ke toe pe kai tuatu. Kore atu mo os iro pe mo toru. Ai mo toru ka tonu ke mo i he te pire iro. Ke mo mea e whamua ki ai. Ki whamala pe a whawhelak whiawhia tai peki he tonga kotoa tau ki kau whatahat pe mo e prokalama kulo tonga whahoko atu pe a mei he kere o kawa mei liku pe a mei hasini i he hoatani. Ka koe whakaata pe a mohono tāpua ki e whale lotu ko ia a hasini. Pe a koe lawa whakia e ko ngā uloaki, ko ngā hono ua. Ka koe ko ngai nia hono tolu hokot kia e prokalama i he hauani. Koe haua i lope mo e mau mea tokoni. Pea i e taiwine o kulotonga whai hono whanofa ta ki nau tolu. Ai ki nau tolu e kau whawhe whalangilangi. Hangi e koe ko lawa ki he te pire mea anga i he hauani. Ai ministaha koe ai moi. 17 tau mo oa pea pehe ki ona hoa pea ko mui a tai pe foki pea moki nau tole ka whawhe whalangilangi o aho pea pehe pe foki ki he tangata e ki Palestine ko ia o e seasi whai whekau ni toni te api pea pehe foki ki nau tole ka whawhe whalangilangi ko nau lawa mai pea mei to apure anga ma maoat pea pehe ke ting nau tolu i he ngahi otu motu ko nau lama mai o kauwhata e maalari o aho. Ka koe whawheta ia o aho ko whai ono lotua pena e whatoka pe ia pia mei mua o au ki he aho ni ko lava e visone ko ia. Ka kua tua ia e saione o tua i hasini i aho ni. Pea ko lotonga ko ia e whiawhia ai kakai pea mohono whanofa toki nau tolu ki ngahi nofo anga i hauani. O kai e whiawhia ka uhiko ki nau tolu ko toa pēku tau ki kauwhata. Tau te whito ke te ki mo tolu mo mea mai mi he ngalu o pē. Whepeha tapai o pēka ko ke lava o kauwhata mai. E mo e prokalama whaka e kautaha broadcasting. Wa whitu po inenima. E ko mo tolu mo mamata mai i he pēs Facebook ko ia e broadcom i he hoatani. Ko tui o kulawa pe koe o maulele e Tonga ku iai. Ai prokalama ko ia pe me hasini i hawatani. Pea kai ngata i ka koutui ko ngahi whiawhia aho ko lawa mamata to tonu mai pea whamaloa tai pe foki ki he kau sponsor ko ia aho whamaloa atu pea me loto honga ia i he pou mai ki tau ngawe i tonga eiki pea o ku whawhiawhia ko hono tuku mai ho mo ala nima whakataha mai pia mo e ngā wei tonga eiki lawa o whakaua ua tohei
Ko iko tau kainga ko toa pe mi ngai tapa ke. Hange ko kina tolu pe mi baba lai. Hapai veo pe ke funga fonua me ewa. Pe ke heo niwa. Au take tai pe ke mo tolu ko toa. Me ngai tapa ke heo tonga e ki ngai vahenga la lahi ho fulu. Tongatapu ni. Ka ko wa pe o mata mai e polo kalama. Pe o ko tu yo o pe ke ring tolu me e o pe. Yang pe ko ka amo na tolu na fai ho no sponsor e polo kalama ko ini. Ko fra am ke awat ke tau kainga ko to pe me ngai tapa ke. Ka ko fra fia ko lava e me ngawe. Pe me he ka taha e broadcasting wa fitu poine ni ma ke whaka watu pe ko nge pe mo itongani. Nge ko ngai text ko fra mai fia ko wi ko mamata tonu mai ke ngai me ko to fra hoko. Pe ko hoko e ko tapu aki. Ai lava ke mo sio pe hange pe o mo itongani pe o tau ka fata pe mo por kalama ka kai tala mo no atu pe mo fata wange ne o tau ba mama he lau mai le ka ko frau fiki tau tolo e o tua i no lau mali e o hange pe ko lau mali e o fai e feo hi a ni pe a ko te pe ko Tonga ke fano fata ki na tolo e ka ai mai pe ke ngai ka nga me mo na tolo ko to na lava mai o kau fata pe mo programa o Tonga ko fa o se ata no fa no ki na tol ke ngai me anga o ko at pe mo loto ki mo a ke tau kau fata pe mo Oh God, my Father, for there is no shadow of turning with thee. Thou changes not. Thy mercies, they fail not. As thou hast been, thou forever would be. Father, we thank you and we praise you. And we glorify you, for this is your doings, and it is marvelous in our sight. Therefore, we lift up our hands, we open up our mouth and say, hallelujah! Praise God. Thank you for your saving grace. Now, Lord, we ask that you would command a blessing upon this table that is prepared before us. May you strengthen and nourish our bodies that we're able to do your work more effectively for the glory of God. We pray, bless this feasting at the house of love, that the people of God may become light, may become salt, for the kingdom of God is near. In your name we pray, Jesus, our Christ and Lord. Amen. Ko e tō tā whakia e kau whakawhi whalangan ko whakawhi ki nau tolpea me nau lava mai me Aotearoa. Ko e tō tā ko ne whakawa ai programa e hoatani e hokat ki he ilo pia mo e mau me tokoni e aho. Pia o whai no whakakato e hoatani e he lotu pia mo no tāpua ki ai me tokoni. Ka ko hokat whaki ai whaiwhatongi ai e taimin kei whotutu mai ko iai be whoki e ngahi polokalama ko whai no teu ki ai pia mo e keke o e aho. Pia pepe whoki e ngahi pola ko whai e teu ko no tukuat ki a te kinau tolu ko whai no ange ko e tangata iki Palestine. Pia mo kinau tolu ko whai e teu. Ko mawhana pe loto i kainga o hua kawa meiku. I na wa usia ai e pok fo o e a ko ni ka ko na wa usia e fale lotu ka ko saione ko tapa ki ke fai hu ki ai e kainga ko lau ta o ni ai hiki holo e puha e fo kawa ya hange ko ia ko ta wongo na e fai ati e ngahi fale tol fai ati e ngahi fale no fo ang ka fa feta i ko ahon o fai e so vai fata o taina ke kainga ko ia ho kava mediku pe ko na lava i ho ke fale lotu i he umo mataha pe mo ngau e flata na tole ngai sas ke pe nge ko ia na formatala ke ai formatala ngau e hoko sia e taimi pe hange ko e whakakoloa ko e ngau e whakataha ko whai o lava ai o ikuna ai ngau e ko e ahoni e ko ai whawheta e mo e whamalo pe te wakai ke tōnga ki ai ai tangata ei ki whai whekau pe mono hoa pe heki e poate tiko ni mo ki nau tōl ko toa pe ai kau ngau e apini
o na ngau e whakataha ke langi e ki fia pe mo to o e loto ia mea lelei ko whai ka laisi. Hoko dai pe whok pe mo e ngahi whawheta ia e aho, io no tuku mai e ngahi hiva. Whiunga pea pe mo e aho, o whai o no katoa ngai. E tau laka ki he o tua o tau hangi haso tia malohi Iyo, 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 ilahi E tau laka ki he o tua o tau hangi haso tia malohi Kulo Tonga I loto I he mala e ko lo salinea. E ai ki programa te mawhalere. Tau ki programa u pen. Ia I pe ha whainga maare harea o watape ia. Ka koe lele programa e toki ta awhi pe me
hongo fulu apo. E hiri eni, o te sapa kuha. Kahiri ia, o te hau mo sapa. Kahiri ia, o te pe mo sapa. Te ai pe mo sapa. Pea tau toki matu koa ka tau fukai pola have apo. Ka te fuaki ange, ki kau fefine. Ke whai ai nau programa. Te ria, kua ofi ke upamu, araka e pamu e taimini. Ke polokalamaya I hawani ki ngahi whatongia ke ka kuoangi mai takta e ma o e seasi. Whatau ki atua o ne a whia tau loto Tonga. O whape mo e tāpua ki kotoa pēk tau lawe ai. Tau kau he lau. Pēk tau lau he kau. He ofa e o tua. Kai aha loto e tai whia. Ke kei teke e langi. Pea mo e mawhia e o tua. Whawhetai he koe o tua malawa. Koe o tua mawhia. Koe o tua I kuna. Koe o tua ia he potu kotoa pe. Pea kumau pole ai he wawhai ko sisu kalaisi. Whatapu atu he ni. Ki he eiki whalangi o e aho. Whatapu atu he tangata eiki Palestini. Kau maa. Ai kau whaolunga Tonga. Tau kau whakata. I he whataki e maalari o e akoen. Pehe whoki ai whatapu mawa. Ki he tangata ik minister. Kau maa. Kau tangata I whanua kotoa pe. Oku tau lo nuku. I he pangai o eiki. He houa koen. Ka tā mua mo e whinemotu ani. Ke upu ke whainga maari e. Ke whahoko atuai. Ho mau ki whatongia tua. Koe whatongia koe ni koe. Fia pe e loto e. Si ngai whae. Ai saione ko. House of Love. Ke whaiha ki whatongia. Ko hia koe aho whakoloa koe. Ko ula ke whatongia. Oku ia e koloa kua teu. E kau whewhine. Ko koloa koe ni koe kātaki koe whakarea atu pēpea. Ka mata rewa ke whakaata hono tuku ki tua. Ko ia koe ongonga e aho. Koe ula ke koloa. Koe koloa ia oe whakalanglangi e aho. Kore ke kau whewhine ke nau ngau e mai rewa. Tā maha ki whasi. Hiki ahoni. Koe koloa e tangata eiki Palestini. Koe whalangi o e aho. Tangata eiki Palestini. Pai whikau ni tonto e ahu. Ia lotonga no hiki atu e koloa. Lotonga ngau e kau whiwhineki he koloa hono whakaua ki tangata eiki Palestini. Ha pe fia fai e he kai ngā I he hawani. Hoka tai peki he koloa hono wa. Ko e whatongia hono wā, ko e koloa ia o e Palestini ko ni atongani, e ochi. Ni toni toi api, kore ki kau whewhine ke mō ki whawawawe mai. Ka take o tā maha tau whasi.
Whamore more, tako e koloa ula kia ne whohaki ia pia mai Palestini ko ia o Aotearoa. Ko ia e tō tahana ne hi whohaki wholofola e aho Palestini whiria iri awhia. Pia koe hoko atu e nia koe koloa ia pia mai tangata eiki Palestini ko ia o Tonga eiki. Ka koe tangata eiki whaiwhika o Newton tai api. Kaike. Tawa peo tāla e tōngai aho pia mo e fia ku oko he kainga ko nau osi. Teu ki nau tōru. Pia mo e ngahi koloa keke. Pia maki nau tōru. Ko whai ono teu ka he tau te whito. Toi uhi ko e whakaha e fia. Kei kai ngata ika ko e ngau e ko lava. Pia ma aesa ione o sihona. Katak versi, makai e kia kalau kita tu, pai mongaton kai ni. Koloa ia e Palestini Tonga ko ni o Nusila. Anahina. Kataki kau whewhine. He koloa na tolu ia e. Kataki kau whewhine mo tau mai. Tā mai hawhasi. Say my hands. Kau ke maru e koloa e. Are the hands of God. They cannot be paralyzed. Say my eyes. They are the eyes of God. They cannot be blind. Say my whole body is the temple of God. It cannot go down. It cannot go down. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Let me say, my hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. my hand is the hand of the Lord. My body is the temple of God. My eyes cannot be blind. Say I cannot be down. My hand is the hand of the Lord. My body is the temple of God. My eyes cannot be blind. Never. I cannot be down. Do you know why? I'm a new creation. The world, my hands are blessed. My hands are blessed. My hands are blessed. My legs are blessed.
Malo. Tau hoko lewa ke whatongia hanoko. Koe koloa hoko, koe koloa ia e tangata iki Palestine niko ni pia mei ai Pasifiki mei nusila Hamula. Iliafi. Kawhewhine mo ngawe mai tā maha whas. Apa malu after the question. Kalau mai menu sila. Kalau kau pala kalahi kau mau kai ngalotu. Biarlah ia, mau dia ai. Kau biar mai. Kau kai hamil ayam mak. Kau kai hamil ayam dia mau mak. Biar dia mau. Kau papa tak biar semua. Mau pala ya kau kai ngalotu. Pada apa? Kata kau, apa? Malo koe tau hoko tike whatongia hoko. Koe koloa hoko, koe koloa ia oe tō taha o ana e kele koe ni o ku langa ai e saione o eiki. Oliveti pua mau, kore ke kauwhewhine ke mou wawawe mai katak. Tā maha was. Kau malu at Oliveti pua mau. Ke mea ke peu, ke sioa ke peu, si pe ko ngake kereia. Ia pe whatang. Nā te o mai pe moa ki whāpo. Pasia si ku kamata ke hake whare lo tugi e tua. Hai koe na kukore ke koe, nusila. Ke ilo e pe mau ke e parking, pe mau ki ai e whare no whanga. Pea moe holo. Aneo ngoia. Whea ke pe hao whakaukau, ma ofola het ka te koe pa me kainga lotu, oi whare o wha malo. Tauhi, pe tauhi ke malu. Oua nā toi manumi hakonga, e koloana. Kore atu ki nau toru. O kei nau totonu ke koloa ko ni. Ke mo tauhi koloa ko ni ki tua, ata e whare ke toa tsunami. Let me hear the worshipers! Where's all of my praises? I want everybody around the world to put your hands together because all the praise belongs to God. Here we go. Every praise is to our God. Every word of worship. With one accord. Every praise. Every praise. God. Come on, everybody, sing hallelujah. To our God. Glory, hallelujah. Is to our God. Come on, say every praise. Say every praise. Is to our God. Malo. How we do it? Take it up. Every praise. Hamalmol tau hoko at ke whatongia hoko. Koe koloa no hoko. Koe koloa ia e tangata iki minista moi. Kore at ke kauwhewhine ke mou katak te tau koe koloa no ko, koe koloa ia o e tufunga. Koe tufunga koe mau tangata iki whaiwhekau pe ia. Pasta tau whau fuskata. Pea moe salute i he ahoni. Mau fia. Koe lele ilahi ko mau inasi ai. Koe tō tenga lele i ko ke whai. Koloa ia o e tufunga. Tā mai a whas.
E taulaka ki he o tua o tauhange haso tia malohi Iyo eiki lahi E taulaka ki he o tua o tauhange haso tia malohi Iyo eiki lahi E taulaka ki he o tua o tauhange haso tia malohi Pwede kau kuskata. Pwede kwa maro lai kati koe. Totoi. Oe tau sikele i kuru whai matu matu. Sia lai ana hori. Iyo. E lau lau i tau tangani. Kono mana tua. Ai pingo ati. Moko lai atu mano e ngau i nei. Eke ngau le teki matoru. Mai hoa pe masifana tua fan kolo koko kolo aya ai está oi moi 7 tão boa pe lá 17 quando dai caia penhunda pe mauri ata que tua mone mau pe fa ya me vai pe online na fai me penhunda que awe Whakatoa ho mau whatongia. Pea moe whalanima ko mau whai hoa koen. Wai e kole whamolmole atu. Te ria nā kuo ikai ka kato ho mau whatongia. Toenga ho mau whatongia. Te mau whakakato peitu. E rewa malanga ho tatau atu. Keke koe anga whuki e tu e pokalama I he hoa ni koe lawa e tawhaki e si kakai whiwhine. Nau hoko atu mai nau ngahi koloa. Whaha ia ke fua e nau whiewhia. Pea mono tokanga e kina ki nau tolka e tau te whito koe uhi. Ko ki nau tolko whai e lama mai ke whai e kauwhata. Pea mo e tu whata. I ono whalanglangi. Pea mono whakahiki ki e tamasi o tua I e ngāu e ko lava. Te lawa pia wakaiat ke tu o ngai whiewhia.
Akinau tolu si kau fefine o hasini. Au lava whai e teu. I he taimi lahi e ngahi koloa. E whai eko no whakahonga i akinau tolu. Ko whai e lava mai kai tau te whito ki akinau tolu. Kau whawhi whalangi ko nau lava mai ni ngai tapakeke. E ahange pe whako e rio ko lawe ki ai e takta priu ema. Pe koe taki e ka kai whiwhine a hasini. Ko e toenga e whatongi a ia. Au nau toku whakakakato pe ikinau tau ia i tua. Ka ko te wakae ki tau lotonga o ke maa opo pe. Tau tua kinau tolu e te pire ilo. A pe heke pe kinau tolu. Nau i te pire maa metakuna. Pasi. Pakalangi ayo tua ko sisu kalaisi o ko pio yo tau lotonga. Ko hiko foto ko ya fieti au kule yai haleluya fafeta. Ko tu pia ko le ko ku fia. Pene ngo ku more se o hoa o fanga lotonga ngawe. Ke fafeta i pia lo sarine ya ki he otua. Haleluya fafeta. Ko ku ya pia ku ya ko ku ofat ke ta ko to pe ne lava mai. Ke tuku aho ngai fatongia ke whakahoko. Ka ke mea mai ke tau ka ngā hiki ai o tua ko sisu kalaisi. Ka wiko ngawa ikuna kone whai he ahoni. Haleluya i hasini mo Hamula. Pea mo e whare o wha. Whawhetai laki. O whaat ke ta ko toa peka ke whoki atu. O wana ngalo ya te koe ko sisu kalaisi loto e moui. Ko ia tari ke moi tangata. Ko ia pe teka ne tari a sisu hen fa fei koe. Tari a sisu he ko ia ke moi tangata o fa malo. Ia taha ki nau tōre si ka wito. Ka koe ui koe kau matu o tu ai a ngawe anga koe ni o hasini. Pea hange pe koe mea kone lawe ki ai. Engo kua tō tau hono se paniti e lo tonga e whai whatongia. Ka koe mate aki he ngā au e whai ke eiki pia me hasini. Ka koe e te whiawhia e wakai ato. E ango whai e whoki api. A e tangata eiki. Ka ko ke i hoko atu pe whiawhia. Ke ngā au e whiawhia ki he eiki. E ko tau whawhita i ke eiki. E ko maua kakai pe ke i hoko atu e manatua. A e ngā au e whai ki he eiki. Pia hoko atu ai pe. A ngā au e lele i au whai. Tauhi ke iki. Nengo ko foki ai tangata iki ki api. Ya koe hoko te nia ki whatongia koe ia koe. Whamanatu e se pāniti o Rosaline. Kau whataha pia moe porokala mai ho wane. Tō taha ia ko saula mafi. Malo i ngahi mahina si peko tau sito a mea ai. E tō taua e tō taha koe ni i he ngāwe anga e iki. E koutu o kuongo e ke loto e taha katoa i e sease o hasini. Kohi ko hakakai mate aki, o hakakai o whaotua pe. Kai ke tāno hinga. Unga pe taha pe. Koe arua e ahoni. He kai toi whoku pai. Rio. Wamanatu, sauna matu. Kono whasi mana ko ape. Tangata pea na nofo pea. Nofo pea no loto ke wani. Nengo kupuri. Wake ngaro maroto. Ene tau whatongia. Lai pai he rotu. Tamu mau ki kai ngarotu. Kawau na kei moui. He kai ri no halai wewe ya hen. Kawau na kei moui. Maa popo be e whilau rau ia. Koe ke mangalo i o maroto. Mi e whare o wha. Kua wawe mai pe a ene hau. Ko wha manato saura. Leo ne puri. Koe ke mangalo i o mautoro. Koe ke mangalo i o whamiri. Ka me whanau ka mau i tau. Na tō mai ai e ki puru atu tua.
tuku ha tau haanga. Me fuaki pe mai ne fai fikau. Tau fo buskat. Aku ni mai e sila koe ko to koe. Koe tola taha mano. Be ono fale a. Tau buskat. Mo tau lo hea. Pe me kai nga lot. Oi fale ofa. Ko tatawat. Saura. Kai te ngalo koe mau hui. Kai te ngalo koe te mau tol. Pe kai te ngalo koe te au. E na ke tu ta fa ke te au. Pe ke tu toni ke wangi fala yone. Kai fa tu uta. Ai fale hufanga utau ia e au. Pafeta. Kamalo atek pasten. Kama ho ek falang lagi. 17. Kamu nak tol kota pe ek pasten ni pe minusila. Tua tai ofa ai family ni atek motor. Nelo kai ke heni. Mai pe ne popo aki ke fa hoko atu. Ofa la het atek motor kota pe. Kau mai kai na kota pe mo me mai. Afat. Ofa mai ki fanau. Paya. Ofa pe mei nusila. Pe kia ma ili. Pe mei nusila. Pe ke Vati, pe mei Australia. Pe mei Tonga fanau pe mei Australia. Kala mai honau ofa. Ketek motor kau mai hafangan. Kau la tahamano koe. Koe tatau e. Ma ofa maro. Kaya kita runga. Kau dapat ke nak tahu fama apa-apa. Ngai me aku ni milot mitua, kilot kitua. Ka atas fanga. Ya kau tangata ke kile pui e teni te kau e pora ilogi o lunga. He koe tau folau ni koe folau peke apo. Kau leatu kau tangata. Pango foki koe sia sini ko au pe mo fai kau utoe. Pe mo tomkan. Ata kita runga me family. Pe kono kolo ana, ko kore ki he fefine fahoko kene fahoko. Whawheta ke iki, ko e tala whatongia hono hoko e ni tau hoko ki ai. Pe ko iki tau alunga ko ni, ai family ko ia e tokon whaiwhekau. Pe makatuunga i he Folani mau nau fai, kau hia kono ki imoko puna lahi e ni kune lue ko ni. Aya ku hoko no tau taha no i he ahon 616. Pe fai ai e pole e family ke fai hono whakalangi i ai lewa i he aho. Pe aku iai hono i tu uanga. Pe aku o loto lelei ana funak lolohea pe moe family ke foaki ai tu anga ko ni ma e tangata i fai whekau pe me nusila ko sione Eliasa pe mono family. Pe aku iai pe mono ngahi tek pe te tau mamata ko toa pe ki ai koko e pe ku ke fia o fa mai fa i foko hokato me hake moia ki loto ke tau olunga ai wha me ite aho. Tua vato.
Palade aho e kau whataha pe mo e whakawhiawhia e aho koe ni. Ka koe kau whataha mai pe mo e taha i o kina tole ngai whamiri. Nea ngō koha ngi pe koe mea ku whai ke lawe nea ngō koe nau i e ngai wha ngā waka ke ke. Ka ku whai e umo mataha ngā au e whakataha. Kia ku nau ke i tō upe ke kau ngā pōpō. Koe ui pe koe ngā au e whai ke e ki. Pea ku ia e whakamālo pe mo e. Awheta iai ai tata iki whewhikau o e potu ngowen. Ke ko talpe whoki ai pōpō na e whai e ki nau toro hangi ko iena e whai whakapotala noa ki ai. Ai ngau e whakatana e whai e ngahi siasi kehe o haasi hangi ko iena e kau mai ki ai e ngahi.
sasi Tonga o eiki peki sasi wesiliana tau tai na Tonga pia ikai ngā tai Kulo atu pia moe sasi katolika pangai o kau kulongo ngā o tu tua. whakata Pia ka awhio e o tua ia pangai. Pia kulongolongo eike katoa ngā utau iai. Tuku pe mua ke u hifo atu i tau mua. Ko whonu e pākingi pia ko api e aho. Kai tuku mua ke u whakahoko atu e ki whatongi a koeni. O kui kai koe motu ani au totonu ke ne whakahoko atu e whatongi ani. Ka koe whakamālohi au pito bēnia ke uha o whakahoko atu. Ai ofa pia moe kuku. Ai ngahi sias Pentecost-Tonga Nusila. Ke whakafo mai ia whaiwhikau Sion Elias ka mawei. Pia moe kau whaiwhikau, pia moe kainga ofa ko doa beo hasini. Ki he hufi e whare lotu e whare ofa. Ki he tangata eiki whaiwhikau. Tōni whaiwhikau ka mai kainga lotu ko ia o hasini. Koe ki mua ki hoko atu. Nusila ko toa be he pangaini, kātaki. Mawahe mai lewa pe me he te pile o laini atu i muhi e kau whakakakato atu, hoku whatongia. Pe toki oange ki he meia ko ia o hasini, tahine ko vei eri e sā kire toki whakakakato atu. Whaipikau tau whou, oku kakapa e loto ia. Peange mai nai lava o au mai e whetu. La a mahina ke whakakatoa ke whatongia ngai sias Pentecost-Tonga o Nusila. Koe ni bea ki kuku. Okulele mai bea mo sione. Bea mo vei bea mo i kainga ko ia Nusila mo i kau whaiwhikau. Bea mo i ki i whine motua. Ka ki whine motua whaipu i bea ngāwe. Wha ai whoke Nusila hoku hoa koe tahine. Pea ko os whaatala i Nusila aku taha pe tahine. Ko pilo revu pe ku tahine. Toi ngā kotoa ku whine mātua kotoa. Pea koe hoa koe ki whine motua whaipu i ai eiki. I he ngāwe i Nusila. Pea ku maurere mai he ahoni. Koe oko e pea mai ofa e kai ngā. Whiunga pea mai paanga i nima mano. E whoa ki atuia ki tataki whaiwhekau. A mai CIC i hasin. Alatu pea mai ofa. Tala mono atu. Aho whakakoloa e ahoni ofa. Ke toka mai e kresia e otua. O whakamalu. Te uangi ki he meia hasini. Ke ne whakahoko atu e ki whatongi a koe ni. Malo au pitu. Siuhu! Koe wala katoa ngau sione mo kau whaiwhekau nau mui mai ai au whake atua me tokon whaiwhekau. Tau, funaki, lolohea. Korat ke TJ. Ko ki sa ia ki fo i mea whakawhisi koa koe toso koa pe koe ha. Kai ke usa ia hei whakatonga ko usa ia hei whakawhisi. TJ ka pao ke mau hena e toso koa pe koe i ofi atu pe ai. Toto pe koe toso pe koe ha. Ki waku i mai au TJ. Ka mau ki whakameiti anu usila he pea. Tanaki atu pe moi ofa. Maalo au pit. Toso tikonga, tuki tikna, kere soli maiwa kasanggara. Mendo toso tikna, toso tikonga, tuki tikna, kere soli maiwa kasanggara. Kakuan inda venuanga, nakawi nakatikna. Tuki enamola, kere na soli, baka sanggara kona kunea dinana. Masutikna, masutikona.
tuki tikna kere kere soli maiva kesanggara menda masutikna tuki tikna kere kere soli maiva kesanggara kakuani na venu wada la kavina katikna tuki enandola kere kere no soli vaka sanggara kona kune andinana solitikona tuki tikna kere kere sol maiva kesanggara menda solitikna tuki tikna kere kere sol maiva kesanggara kakuani na venu wada la kavina katikna tuki enandola kere kere no soli vaka sanggara kona kune andinana Kei koe si o whaia ai kainga mi a te aroa. Pea ne whafofonga mai whoki e taha e koe hoa whoki au e taki koia. Pe koe Palestina e ngā ue e kai Tonga. Palestini anahina ai polo skalu. Ka ko skalu ia e tō tāne ne whakahoko mai o whakoia. Oi nau si whilau lau ne whai. Ofa mai aki e whare o wha. Kawa paanga e nima mano pea mo e koloa whakatonga. Pea mo e toenga o ki nau tolo si kainga na nau mui mai i he taki ko ia e ngā ue e kakaitonga ai Assemblies of God. Pea me inu sila. E kei hoko pe whake mawhana ia i awani. Pea mo no tānake e ngahi ofa. Kai tau te whita ke riki nau tolo me ngahi tapa ke kehe me i he ope. Whaka o mai ai ngahi ofa i he awani. Ia tu ke hang be foka ki nau tolo nge peko e whapota no ko au taki mai ko iai be foki ai o whai ane wha mai kainga ke me o pe kana e ha o pe ki nau tolo holo mata mai pe. Ako soni koia sekretari lahi koia o siasi Assembly of God Tonga siare finau pe foki ki a kouri uvea isi a Apollo Pea pehefo ke motua koe whaoa atu, neongo kai ke lahi. Ko puke ku ni mai tola taha mano. Koe mau o whaia ke whaifekau, pa pehefo ke ki kai ngaloto e whare o wha i ahoni. Maloa pito. Wha mai pe mi, koe tunga whaka saunika a Waha ke ni o ku sauni whakia e tolu. Ai koe wahenga tolu. Ai ku omi ki nau tolu ki he tawha aki. Ai ku wahe ki nau tolu he tangata e ki whaiwhikau taki ko ia o e wahenga hahaki. E au ku sauni taki e te ki nau tolu ko ia pe mi wahenga whaka nau tolu ia mi wahenga halariku. Pea koe sauni le vai ua o ku mei he whaha i ko ia. Oi hala hahaki ia. Ko whakakau anga nau takipanga ta he ahon. Maro au pito ofara. Whai mai mak mau tonu. Wha maro atu ki he sauni siare whinau. Maro au pito ofara. Mau tai maari he ahon. I he ofa kua whai. Hange te mau toe langa ha whare fu he ahon. Mau ofat maro obit. Kore peke tisei. Tai maa ki foi fas. Hange te tau fas tuku. Iai hat
Kau ke fine hasini pare ofa ke mau ke kwa mau popu au pito mo ngai ngawe keri e kau fai kau una wile Listen up now, y'all. I'm gonna try to reach you. Class is now in session. Pay attention to the teacher. Ko le peke ki huat pe ki fai ngamari e ko ni para o pe ai ofa ki he fai fekau pe foke toko ni mo kai ngaloto hasin mo Hamula ai fa fofonga ai te ofa pe me kai ngaloto ko ia se vai ne mo ni pa me fatai ko mo ki pangai wafe malo Pamaro atu ke sesio temo kama pe me fatai ai ofara maro au pito hange ku mau whaka kau te mau toi lang haka solo he tai min Iyo da ngai ofa ke atape Oke hambe ke to ta la ke ahoni atape moia Pamana tuat ko tau tutu o kwa tau Kai ke to fe mau ke to yai halai bebe he api Wa utaki mai ofa Pangai wafe Pemea vika pahulu pemenusila Koe ofa ini matunga Tahine ko herena taufa Pea mo flow hola kaloni Malo apita tokoni Pangai wafe Ke atape ke fenga marie pe Ataimi Atape ka pau ke hataha ku fie Lea Tuka tau fenga marie Miniti ai pe tanima Ko mau tau ke miniti tahanima ai taimi Koe whare ofa Pamana tuatu, opui kai peke hano mo ua ia ono. Taha miliona. Taha miliona, hiwa mano tupu. Mauinga ia whare o whae ahoni. Kai peha mo ua ia. Kai peha mo ua ia. Kala mai he whai whekau kuskata. Taulolo hea, vai ke whemau e ke ai Hamula. Iau tarange, koe foi pako, o kai pe ke loto e ke ai Hamula. Mawhetai ke eiki.
Hoku pare. Ka pango ku tola he pe ka hu pare. Iyo. House of Flavia. Aon. Kai pe Hamula. Pagkatay ngai tokon ko to pe ko to mai. Hoko ia. Ko kamatanga fo. Ye api. Ko pare e ofa. Pagkatay gegi. Au taki mai tokoni. Me pasteni Newton ni toy api. Ko panga wafi. Pagkatay gegi. Ek pasteni. Mau mati ofat. Mau ofalahiat. Ke mau rawa ke mau famatala. Ai mau ofa te koe. Mau ofalahiat. Makisias masiwa ku tata anak e kari ko mawa tangi. Rawa ai motua ko ni. Pa motua fai kau. Pe me lolo alai walu. Ahon dia mau ofa mai ngai. Ton lahi ko ni, pag mau ofa maro abuto ekpasten. Kia tape ofa. Kia tape lea. Kia tape me ko toa. Mo fua alu tapu petuku. Pare ofa, ta miliona, hiva mano. Malo abito e mea kotope. Malo abito senderesa. Kala toko kako kaina weke maulava mai ke kari kumawa tangi auni. Umafana lope. Tuta faki ko fai pa mato. Kamalo ke fa funga pa me Australia. Ai sia maile. Malo apito e tokoni. Malo e tau fohalele. Malo lave manu. Malo lave tapuak. Engai lele o aoni. Ma fua malo at. Te waki mai talunga tapuni. Uyai hangai talunga, to ngai hilea, to ngai mea. Ke fema. Kono taimien. Kai pe min te fitu. Te waki mai talunga tapuni. Talunga ya siasi e fare o fa. Pea me fai fikau fuskat. Pea me tokoni fai fikau tauroro he. Family ko tawa pe, siasi. Ya huwa ko ni. Ma wo fa. Kore peke u, kamalmalo te Tongatapu, e kamata ki tau proklama he aho ni. Ada po me mo ke ki whainga mare ko ni ke whai beha ki rea whakamalo no. Ka osi ko ia, te ko anga rewa ke whaka osi tau proklama he aho ni. Ura ke whakamalo he aho ni, whakamalo he ni, ke hou eike whanua kau ki mot. Whakamalo lahi ko hi ko o whata ataho taimi ka ke mea mai aho ni. Ke hau tau kau whataha wongo i whia ai ki siasi. Whapente kosi o haasini mo Hamula a koe ni. Ta ua te ofalahi ke te koe. Wataongi ki kini kei tāpu kina koe. Pa hui hoko te takilerei e ki whanua. Tau tupo anga ofa atu ke te koe ahon. Pe whakene e whakamalo he aho ni ke tangata iki Palestini. Ni utoni toi api. Ka mahono taki ka peke komiti o e taki whapente kosi ka kai Tonga Assembly of God o Tonga ni. Ka masi kau whaiwhekau, ngai me mipa. Mulava mai aho ko ni tau kua whataha ko ofa atu ka te ngotoro.
Tu be mo ke ki ke o te tapuaki, e whakamonuia, ko hiko e fua whatongia, e mo e lotu le rei tau kau ki ai, me tu ke ki ke tāpo e kina ki tau tolu, me tau hoko koe kakai, ke tau hoko koe māsima, me mo e mama ki tau tolu, o mamani, lo tonga tau kei moi. I also take this opportunity to say thank you very much for our superintendent from New Zealand, Pastor Eliafi Esela. We also know he's a busy man of God. He's not only look after the New Zealand only, but he's the one who look after the whole Pacific and the Asia too. For making up here today, sir, thank you very, very much for being a good leadership for us. And may God bless you. And if you go back to New Zealand, send our love to your wife and the church. And thank you once again for being with us today. May God bless you. Whamalo hen ke whafofonga uta waka ma whakau whatamen sila ka manoa o whatu. Whamalo at ke ting modol. Whamalo fok hen ke whafofonga koia 17 ka befo ke kau tangata whonua o whalahat ke ting modol ko mo lava mai pe tau kau whataha i aho koe ni ko o whatu ke ting modol. Koe whamalo lahi aho koe ni ko oange ia ki he Oliveti pua mau. Ko hiko e lava ke hanga whakaata mai e konga kere. Ko lawe i pepe, ko ilo e toko tako tau peo atini mo Hamula. Ko e ea ni ke api, ko e lahi tahani, ko e api ko ni ko e api whakawhamiri. Ka honga ko mauloto, ai fuaki ku ke whai, ka ku ke lava whakaata mai e kere whakawhamiri, ka te ke toi lau hamea, ka ke whia ke hoko ia, o mai ke suspende ko si ke mauloto, beheni. Mehe ahoni o au, ke toi foki me asisu. Hei kai ngalo ho hingoa, mo family he lotu te mauwhai, ke tāpo iki na ko he iki o whātu. Pa ko whamalo o whawheta iki. Whamalo mama he foki heni ki he whaiwhekau e ahako ni, tau whoou fuskata. Ka pehe kono toko ni a tau whoou lolohea. Ka mai ki kai ngā loto haasini he ahako ni. Neonga pe ku mau tokoni mai me muri, ka kuki mou tolu. Mou hela he ngā ue, mou tolu mou whai e tau ngā ue, pia ko ofa lahi at ka te mou tolu. Ko ea honi ko ilawe, ka ose ngā ea honi mou o malolo. Pia ko whamalo, ko honga lahi ki o kuloto, ko nofo pe mei muri, pia sio mai he laivi wha hoko. He ngā ue neongo, taimi nihi wau pe mau sio mai toko wha, ka kulere pe ngā ue. Pia ko whamalo at ka te mou he takilere mou whai, ka mai ki kai ngā loto hasini ko ofa atu ke ko taha o ko toa pe. Malo e ngā ue, e malo e fu e whatongia, e duke o tuake ne kei hanga tāpu e kina ki mautolu, pe o atu ke ti mautolu e ngahi tāpu aki, ko hiko e fu e whatongia u tau whai. Ko e whakao si ko whamalo ma wahe heni ke hiki kāinga pa me nusila, ke take wahinga ngā ue, whai whikau anahina, sikaru ka maa no hoa sikaru e aha koe ni, ka behesi kau whai whikau me nusila, ulawe mai, kuna o kau whataha mo ki tau tolo he aha koe ni. Tuke oe na whamatala hingoa na ngaro ha hingoa pia ke loto mamahi me ka te au. Ko koe pena ke lava mai me New Zealand, ko oa te whakamalo lahi ke te koe ofalahi. Pia ofatu ke tiki mo tolo ko hiko e fua whatongia pia mo e tokonu ki tau whai. Ko heni whoki ko ulawe u ki hena mereana toloke u keko e sola ia ke tiki tau tolo. He ongo kono hoa ko waa, tokoni mai he wha konseti, tokoni mai ngā ue, ofatu ke te koe mereane. Pea ku whamalo ke iki, neongo u keke henia paea, loko tui, pa ke sola tahatu taha koe ni, kau mo ia he tokoni laki, he tau ngā ue, pea mo tokoni he whare lotu koe ni. Pea mo ki mautolo kotoa be, na mo tokoni mai he langa he whare lotu koe ni. Koe konga kou whia tae a koe ni, ko ku sio ke hingoa ku tohi he, whare oe ofa. Pea ku whe unga be ia, pea hoa mo tau, pea mo whakahingoa e whare koe ni. Mo lawe ibe. Na kei kia hata haia hi sasi ko ni ai hane business. Ko kia hata haia na ai hane paanga. Ka mo whanongo ke price e langa e ako ni. Na hanga he o tua whaka ofeina ki langa e ako ni. He loto e kakai, o ki kai ko kakai Pentecost. Ni ongo ko ki nau heni ka mo mea mai mi he ope ko ofa atu ke te koe, tuke o tua ke ne kei tāpu e kina koe. Pa mo sio ke ako ni, langa koe ni, na hanga peki langi.
Pena hanga e ki o tuku he loto toko taha kotoa bea ofa ke toko nia langa koe ni. Pe teo bea honi ku lava langa koe ni. Koe fo hingoa koe tuku nai o fai ki ngā ue koe ni. Koe whakafou mai he ngā ue e whai ho tau eiki. Tau tau wha mālo pe tau wha whitai mone tala e wholofola. Ka bau te tau whai hanga ue lahi. Whako tau sino ke tutu. Ka keke tau mao e ofa koe anu aunga. Koe honi ko wha mālo atu ke ting mutolu. He ngā ue ko lava a koe ni. Tawange pe mua ke otua. Ke langi ia he ngā ue tau whai. Kono whakaosi a koe ni ko whamalo en ke ki komite a hasini. No fo nu sila. Whamalo at ke ting mutolu. Tu da waki da whai. Ahon ko ofat ko mata. O ilo pe lahe mea nai whai. Kare mutu o mui mai. Pako ofat ke ting mutolu. Whatau mui ki tanga tāpui ki na ki mutolu. Ka mui ngāwe tau whai a koe ni. E rewa malanga. Tua i ki ofat. Maro. Ka maro ka sione. E u whawhi hene rea hoko. Koe Whatulo watu kai atamo mo oku ke u whakahoko atu e ki whatongia tu ani. Oku ai ho makai ngā heni. Kore atu ko ho makai ngā ke mo unu mai ke tau. Ko ho masiasi. Koe matokoni whai whekau. Apahe apea mukalo. Pia na e neongo maulele mai he sias whakatoa. Ka mau loto pe ke mau whafofonga i atu. E mau ofa. Pea moi mau ki i kuku. Neongo koe tulu tā. Whakataha pea moi tāpua ki moi uha a sihova. E tupule ki na ia pea e hoko koe tāpua ki. Koe ki aha mea lelei. Koe ki i kuku koe ne o mau lele mai pea moi ia. Whai whekau tau kai uma a hono toko ni. Atu ia ki he whai whekau. Ke toko ni ki he ngāwe ai eiki. Ofa ke tāpue ki na kore pe mua ke tāmai pe mua hamau ki. Ki whasi pe. E te ha whasi e la. Like a faster one. Kole peka whai whekau paia. Ko ia mo kalo e matoko ni whai whekau. Ke na whai pe mau whakame i te he ahoni. Koe ki whai kupu pe taha e. Owa ai ke fuloloa. Meke. Kamai whasi. Kataki pe tanak ma pe pare ka te au.
Marapito, toi pe tau tarunga taha. Aku hu mai ki foi hiwa ko ni ke hu e pa ko ni ka hiria tau tarunga tapuni. Atfo ke ku famaro kia astamani latu pia mo elenoa latu shipping mo tolu ko ya pia me muri estanoa latu shipping e ko e kautaha ni inua rei whakatui pia maa ki o mouta mo tolu ko ta pena hau ho munga hiuta kinua rei ko e taha pure ko o matua una pure ai ko tau family ko tau siasi o kai ke toi totongi hau ai ha ta totongi fa malo atu o matua foki mai e se alan pulu o ahoni mau fia lahi mau e se siasi o fare lotu o fa mau ofa lahi atu te mau kore ke kaunusila hau ko to pe tau tahe tau kau taha fa feta eki Desa, aku te waki mai foi hiwa ko ni, hele foi wa ko ni, ko tau tarunga tapuni e, ka kono wala ni ko furahi malae, e fafini malo. There's a voice that cries out in the silence, searching for a heart that will love him, and longing for a child that will give him their all, give it all. He wants it all. And there's a God that walks over the earth. He's searching for a heart that is desperate, and longing for a child that will give him their all, give it all. He wants it all. And he says, love me with your whole heart. He wants it all today. Serve me with your life now. He wants it all today. Bow down, let go of your idols. He wants it all today. He wants it all today. He wants it all today. So give it all. There's a God that walks over the earth, searching for a heart that is desperate, and longing for a child that will give him their all, give it all. He wants it all. And he says, love me with your whole heart. He wants it all today. Serve me with your life now. He wants it all today. Bow down, let go of your idols. He wants it all today. He wants it all today. He wants it all today. So give it all. All of you, more of you, want it all today. Yeah, yeah, yeah. All of you, more of you, want it all today. All of you, more of you, want it all today, today, today. He wants it all today. He wants it all today. So give it all. There's a voice that cries out in the silence, searching for a heart that will love him, and longing for a child that will give him their all, give it all. He wants it all. Tanak me be palete sa katau ke fao ke kato. Ko tahi ne ni hana e kaptaha e ki re atu
Pe koe ni kone whakatek kone whaki pe ki a te au. O kai koe awe ke te pire. Panga ua awhe. O ku tek ia. Pa malo a pito. Kautaha ko ia. Ai toni lahi. Koe ia kapau ku mu fie mau ha muuta. Hau ta totongi. Tau family, tau siasi ia honi. Kole pe ke u whanga atu. O kai ke poto hele a ka te whenga pe. Koe kataki pe tu whalala koe whakapuna pe he maawhana. Koe hangea ko ia whiwhia make he lea mai tangata eiki. Koe sea lan pulu kou ase ni koe sea ako. Pea koe uhi koe ne kole mai he toko lahi, mo kore toko lahi. Tukua e usea pulu koe ni ma ai whale o ofa hasini. E kai ke ai ha mea lele ia ke rahonga e aho koe ni hange ku te langilangi ia he tautu me ie ka koe tua pe kita. Nei kai ke whakakaukau te matangutu me mua ka oku iai pe e mawhana make. Whamalo he ni ki e tahini ko he tā whoki ko e ku prouka ia. Ko ia oku ne mei ko ngā lahi ku ngā ue tonga ni. Whahoko ia he toko taha ko ni ko he tā ia ko e ofewhine ia o e toko nwhai whekau. Pea ka ia ha ofa ia. Ko tuko tai pe se ama hasini. Ke toko ni ki he ngā ue ai loto. Pa maro atu ki a mani, maro api te ofalahi. Wha more pe ko si o kuanga pe na kutupu ake moia koe kore tae na nā. Tuanga ia whare o whae aho ni koe ku kore o kai pe ke utoe māu ki a taha. Pea koe wha maro atu ki he family ko ia o mani e whaki mai a sea. Pea mo mana tua pe e taunga hiuta pea mei muri. Ko whamalo atu ki he kainga pia mei nusila, ai whaki mai te pire, e ua noa he ahoni. Sione e resa ka umai family, malo apito e whaki mai e te pire, ke maungai ake siasi. Koine hoko pe mau kai pola, o kai ke mau toe kumi ha te pire o si mau. Kore whamore atu, na e tuku lelei pe fo e ua noa he. Ko whe hanga ake alo, ko toko taha pe. Ko moete, ko kore atu, ka ke siohewa o kai kau te pire. Ko e te pire ia e siasi na ke alo mala ia. Ko e taha pe ko whamalo atu ki he family pa me nusila. Na nau ofa mai e sea. Ike ake sea kolonga. Ko e na aina. A sea e ni manoa. O mai pa me nusila. Ko e tokoni ke whare o wha. Me Amerika, ko e tokoni ke whare o wha. Na e... Tā risa pia molupe, ko ki heu whoki e kurea, he kurahi e kurea whapaparangi. Pia ko whamaro atu, maro pe kumosio mai he o pe, ma whamaro atu e siasi o wha, whare o wha ka te kumotoru, e tokoni lahi, tō mai ho mausea. E whonu sea e whare, he kai peke more ha mausea ni kore pe whirau pe kono hingoa koe whare o wha. Te waki mai e tarunga tāpuni. Koe tarunga tāpuni, koe tarunga ia e whaiwhekau mono toko ni. Pea kono teki koe ki puru atutua koe nā. Kea mo e kausotia ko toa kutuku koe. Koe whaki katoa teki. Pea ma nusila. Kore atu ka koe tonga koe. Oua te ke ala noa ke teki o nusila. Nusila, ka neo o pe koe te ke poto koe tutu, alu pe moia na aonga atu pe hai aki ho o uta. Oku te ai mo fukau a so tia he vehala he. Alu mo veti atu moia hai at pe. Te utoe lere atu apong mo fuweni so tia ke atu ke mo ngau e aki. Kore atu pe. O kusi, Oriweti, tuku mai ai lewa e fwoi konga koe ke maungao e aki. Pea fwaki mai ki whakamoon, nga mautoru.
ua te ai se ni tiko mau maha. O ko o falahi atu ka te ki mo tolu. Kore atu. Te ha te tarunga, mahalo ko tau tarunga tāpuni ai peia. Tā mai e fasi ko ia ku. Tā maha fasi kakala. Kua fiu au he whakamau he nai ai peho ku kuonga. Malo lahi. Pea he gai whakaamu ke puke ho mau taimi. Ka ko hiu vete ngataa e tau whiau hihi a hon. Pea koe mea whakawhiawhia lahi pea kumoa mea wholofola. Ke tau whiawhia maua i pē he eiki. Kai ko tau taimi mole ia. Pea ko kore whamole pē. Te ke whakahoko e tau lunga. Kou hoha ia hehe o kore e kuki whanau. Naminia, hangi. Koe gitahine koe ni. Koe fulahi e o si hasini. Wafe maono kono fulahi e. Mo sio mai go fu fefine. Ai si ha hon. Kore mai ke ai moha ki foi hiva. Pa ku kore famole a hei loa. Ko ngo i pe ko fe unga pe ta ofe pe pa fe unga. Pe fa ha ko leva ai talunga fra osi. Kore ke ki fanau ke na katak mai ai ki foi hiva malo. Huale. I love you, Lord, for your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. With all my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. So my life you have been faithful. So my life you have been so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your voice. You have led me through the fire, darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. So my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Malo. Koe whare oi ofa katoa pe, loto malae, koe tau tālunga whakaosi. Patu whaas, malo. Che?
konga whakaose po kalama. Pea koe te fia ia a hoku ange ia pea mai. Tangata ik pepe kau tau fo o fuskanta pea mono toko ni. Tau fo o lolohea. Pea moe toenga e kainga ko ia o e fale o fa. Ko nau tai ni. Ko mau loto, ko pulah ya tu petua. Ka ko mau masiwa, ko mau ngatanga ina. Kai ke mau lava ke fakakato tau tol ko toa. Ye ga poni. Mau opala ya tu me fare ofa. Ka te mo tolu. Ye la be ga honi, ko aho pe ya ofa. Waki. Hulu ka, kau kau honi. E ofa mata tape. Mau opala ya tu maro. Fato tau e kato. Toku mai ke no mo fare o fa ya honi. Tau pe la mo meniti. Tau mawai. Fa mana tu ape. Ko pompong. Lele ka kato ngai ko lo tu pompong. Pompong ni ka mo pe. Lele kai pe tau ai pe. Tau kai pola conference pe. E pe abi o tau pe kai pola conference pe abi. Io. Vai fare o fa. Kato pe ofa. Pa malot ka sia maire. Lava mai pe Australia. O ia pe. Kato ngai fare ofa ya honi. Malo apito tau ko hare dei. Pa kai maria ya honi. Pa ngoi mau fia. Ya honi. Fare ofa taha miliona iwa mano. Kai amo ua taha. Ai vai rapaz cacala. Vai movilo. Kakak kangaru. Kakak kangaru. Kakak kangaru. More. Everybody sing. Io, kangaru. Faosa no silai. Ko pehe au ko mautoro faosa. Ta ko faosa no silai. Aya e faosa no sila ka fa mui au. Ngai pola kone tawhaki, o kai pola more ai ki he tangata ki pasteni,
katoa kau pasteni unau heni pe moe hoeki falangilangi o ahoni ma o falaya tu malo au pito mo fua fatongia fa more more tu pe heku ngani mauhala tau tu yai pe mo tarunga tapuni anusila tarunga tapuni anusila kau tarunga famui muya Kore atu ke mau tahine taki anusila ke mea mai kiloto. Ke yega ko hange be foko e me na lave ke e tangata e ki whaiwhekau e pot ngoweni. Whaiwhekau tau whaofuskata. O ko hange koe o ko vete ngata a anga e whiohi o e aho. Tange peko e mea na lave ke ai ane nai ange. O ko longolongo o tua e aho o ia. Pea kwange o ko ngata ke vete. Ayanga e whiohi e kāinga e whio fofani. He ko ikai ko e kāinga loto pe ia. Nau tolu i he whare o whaka kwange pe koe mea ku whai kei whakapota anua. O ko kau ki ai e sasi wesiriana tau atai na Tonga. Ko sasi katolika Loma. Pea behe whaki ki he sasi Tonga au ngahi sas ko toa o nau I hasini. Nā nau kau ki nau tori heu matai e ngau e koe ni. Pea ko no whakakoloa e ngau e whakataha ko whai o I kai fusi pe lau kau a pe lau whangawaka kana e lau ko toa pe koe kāinga I iki. Pea ko lava ka katoa e ngau e whare o whanga ke whahai tau koe ni. Pea kai ngata I kai pehepe whoki. He toko ni ko whai mai bea me ngai tapa ke he oe ope. Pea ku te whanau ki he ngai whakapotala noa e hoa tāni. Whakawela loto. Pea ko whakamaha whana. Ai whiohi e kāinga I whio whawhani. Nei pe ke tala noa te hivita e te autono fulmaha tolu ngai sāme. Wakai ki ono li lei. Pea moana whawhie maare. Nofo whakataha e kāinga I he whio whawhani. Pea ko tiko lolo ko iau tawhia. Me ngai tapa keke. O ko hoko ia koe koto tāpuaki. O ko haia I he whale loto e o whae a honi. Pea koe I pe tā mono at kering mo tolu. Ai ka o sponsor o e aho. Ta wange pea moe eiki. E ne whai tāpu kina ki mo tolu. Pea moe whakiri o ko whai. Pea pepe whoki. Kia tek mo tolu. Ta wange pea mo lawa mamatanga toni mai. I he tau polo kalama koe ia a koe ni. Talo mono ato. Tawange pene tau kau whataha pe I he fia. I he tu o ngau ai. Ai whare loto hasini I ahoni. Pea mo I kuna kafa ko lava.
kainga me a te aroa. Ka koe nau taki whoki, ange koe ne tautou wha matala ati he hoatani. Ko tahine ko whaiwhikau anahina ai polo skal. Ko ia e tō taha koe taki ia o e ngahi sasi lotu whakatonga i Aotearoa. Pea ko whawhiawhia. Pakai ki he kainga na nau muiaki mai. Nau hao whataha pea mo e tō taha koe ni. Ka ko whawhiawhia. Koe omi o kau whataha i e maalari aho. Ka koe whahiki e hua whai tamasi o tua. I he ngau e ko lawa. Ile anu nope. Ore o ke whakatau e kumana wa. Ko uhingoa. Sione tamani ka wharika ono. O kai ke mau hoa ko tā kai whala ke kari ko mawai tangi. Ko kulere mai me he kolohea. Pea ke ki tamai o eki koia. Ha anai whare o wha. Ko kurea pe i he aho ni. Ko e whaiwhekau tau fuskata. Taimi ko nai hangea ia tau koe ko au. Taimi nā ne kei tau ua fulutupu. Nai pe ke tolungo fulu. Ko kei tau leke reka ai. Hau tau ono pe tau walu. Ko sio mau pe i hene malanga nai whaiho mau kolo. Panau whakaukau au ia. Mahalo ku wale. Pau whakaukau au ia. Whakaukau reka pe. Ahoni ko sio i he tāpuaki ai o tua. Ne hanga langa e maka whamanatu ki hene mo ui i he ngawe ai eiki. Ko mauhoa ki he mokopuna ko ia o Kisione Vea pea mo Tāpaita. Kristina Vea. Mo i peki hene hiwani ma. Pea au lava atu ki Nusila e wafe maua. O mo i pe nuku alofa lolo tonga i ai koe Palestini. Mama o atua poke mo i ai polo. Pea au alo atu ke siasi koe a Leotsia Vea. Pea u maheni ai pea loto lelei pea Leotsia Vea ke u marimon o fefine. Pea u nofo ai he tau e nima. Pea koe wafe mawhituna i uia iau ki poke kohe. Pea u lava atu ai pe pea mo Kristina o au ai pe ki ahoni. O mai ai popoaki ai family. Kai pe evo ka analahi. Leo tisia Vea. Kai pe he ki he family ko toa pe kari ko mawai tangi i o kuloto whare. Ko ofa atu ke tiki mautolu. Ko whaiwhikau ma whaiwhikau i puke kohe. Ta koe talu e pia me i he whakamatala ane nai. O au ai pe ki he tātuku whakaosi. Ai koniseti ko ia na e whai ko ia. Pia mau hau ai mo nusi la. Na i pau pe ke kaua puke kohe ne kai ke tō ia. Taimi lahe utamahe siasi. Ku ke whiriwhiri manako. Koe ke tokanga koe ki he ngahi whoaki ke he ka ko hasini pe. Pau whia pe. Ahoni, o kai ke uhinga ia ka koe euke hatulu tā aonga ki he ha. Whonua i puo ku inua i ai whenua. Ahoni utau sio ki he House of Love. Ke ofa. Whatawange tau pe kina ki motolu he iki. Ofa atu ke tiki motolu. Malo apito. Kau whataha pe i he tukoloria pa mai whawhetai ki o tua mafi. Ko uhi ko e whakahoko lelei e ahoni. Mea i pe ke lawe i pe ko ahoni na hangena ki i tu malo a pe ai ao mamona tula. Pe hange ko e ke he talanoe ahoni. E whawhetai ki o tua ko hukune whakaalo maalia na tula. Pe hukune o mai e taimi pa mai aho lelei. Tau kau whataha i he maalali pia me fia ko uhi ko e tempane pia ko e whale lotu o kulanga pia guia ko e whale lotu o e ofa. Ua ko whamke whamalo at ke ho eiki malo. Whamalo at ke he karai Palestini, Tonga ni,
papehe ki Nusila. Whamalo atu ki he taha kotoa pe. Kei ke u lava ke u whamalo ia. Ho mou whelau lau pa mai ofa whai mai i hea honi. Nā moi tō taha kotoa pe. Malo o pito. Kei peha ki mea kou ki whamaapo opo whaka osi aki. No pe pa makitau tō. Malo o pito e ofa o tua. Pia malo o pito ai ofa i hono kakai. Pia malo o pito ai ofa i hene ngāwe. Tawange peke o tua ke ne hanga o whaita pekina ki mou tolo whatatau. Pia me loto goia na mou whai aki ho mou ofa ke te ia. Uhinga nai whakahingoai ai whare koe ni koe whare o wha. Talu pe pia me he whotu e sia he wafe mao no. Pia nak whakaamu ha whahinga kaweinga ke whanere aki ai mo ui e sia si. Nai whotu e haua nima o tisema wafe mao no. Pia mea i he taha kotoa pe. Koe aho ia nai alo i mai ai e tama piliniso meri no ki maamani. Pia nak whakahingoa i pe, pia nak uia i pe ai siasi koe ni koe siasi ia. Pia koe whare oi ofa. Pia ko tui hea honi. Kapa mai, pia tapa mai e ngahi tokoni, me ngahi mea hono ka atoa pe. Pia tau ilo pe, ai mo oni koe ni koe whina ngalo pe ia oi otua. Ia e ngahi mea lalahi e wha na akusio ki ai. Pia kau whakaamu ki o ki wahe nou atu pe. Uraki, i he wanoa taha walu, na ki wholatau ki Nusila. Pia na au ku iai whakaukau ia te au ia. I whakaukau pe ke sio ke whamiri. Ka nai mea nau sio ki ai. Koe mea nai hanga o tua o mai ki a te au. Nau sio au na ku alu o hopo ki tahi hen. Koe tama uku au. Koe taimi koe na tukta au pe ai hoku wa e koe i he tahi. Pia kamata ke tui hoku su. Pia kamata koe ke hopo whae kutou tai. Pia ongo mai ele oia mo tua pe tala mai. Ole wa teke hopo. Hanga whakaholo atu e lailoni koe nā. Ka koe mea mbeo ko wanga i hopo ai. Mamaha pe ia. Koe taimi koe na whakaholo i koe lailoni. Oho vare au ia ke fuloloto whau. Ai mea koe ni ko wanga maheni ai. Pia koe ongo mai pele o whakaholo pe lailoni. Whakaholo. Pia koe ne au ko tau koe ki lalo. Ongo ia o mamafa ai lailoni koe ni. Pia ufuski o lunga. Ko fusake ko ia fiu hono feinga e pau pehe ko na ko hamaka ia. Na ko hamaka ia kai kai mata o maka tamok moto. Ka tai mi ko na feinga pe ke fusi e fie ilo. Pe ko hai me a ma o hela loni ko ni. Uraki pe na asi hake ki olunga na e ma wa ye ika fu uika lahi peta. Pe heika lahi o fihia hake ai kupenga. Pe ko kupenga ko ni whanu ia i he hika lalahi mo ika iki. Pena hau hoki ata mai e mo oni koe ni. Foki pe ki hasin. Na eli e kupenga, o ongo le lei hasin. Pea kiai pe ngahi lau maali e kufina ngalo e o toa ke whamu ui. Ua, na usio au. Pea koe leo tatau na whanonga i koe tahi. Na elea mai ki atau he tautu koe o sio ki e whare o sihova. Mo fie ma uha lau maali e, kana e ongo mai a lea koe ni. Lea ki he siasi, o ku makatu unga pe mo ui a kakai me teki nau tō. Pena ku lea tolu. Ko si au ia, koe whare o kulanga, funga waka ia ki olunga. Pea kau toko taha pena aku iai. I loto i he whare koe ni, uiai kakai iai. Pea sio ke haviri to me to ai a fa hono puhi koe whare koe ni na e mape e pe ki he mo mape e pe ki he kene ke holo ia. Pea koe leo tatau na whanong ki ai he ongo visone e ua koe ni na e pehe mai pe. Tu ma upe kau piki pehe whare mo sa lu e pe e pou, sa lu e pe e pou. Kaila ha pe kakai hifo na ke to ikai. Alu peo ose matangi. Tolu whaos. Koe mea nau sio ki ai nau talange siasi. Siasi.
koe whare koe ni nā kusio ki ai. Wheitu koe na, o kulangai, koe whunga waka koe mea nā kusio ki ai. Ka kohono ao whangatuku e ki wahe ma ki tau tolu. Koe tataki whakaotua o hoko maua i pe koe tāpuaki. Pea kou tui ta e tei vei ua, i e fo i maoni e tolu koe ni koe angai ne tataki mai e otua. Pea tau kau whakatahai he fie ahoni. Whe ke tau paspasi, ame pe ngeia, pea moe langi ke i he otua mata atape. Koe katoa e ofa, o mou ofa mai aki he ahoni, pea kou whaatalange pe ki he tau hi paanga. O te mo whaahanga o mai, e paanga ko o kulaka ko he te au. O kulaka ko he te au, he kumou mea i pe, koe ki motu an, mo osi mea i pe. Ka kou ako pe, ke uhanga o laua. Nā mauako mautolu he whaiako mai koe anahina koka mautolu, nā maupe he matelau, hongo fulu, te au, wafe, mano. Pea koe katoa e ofa kotoa pe kumu ofa mai aki ki he whare e ofa, tu kehe pe ai toko ni o ku kato taha, kato ua, kato tolu, kato wha, whiungaia pa moe waanga e walu mano, ua afe, wha ua. Amen. Amen. Malo pito, tu kehe pe e whakamalo ki he kautaha, whiawea ki uta, malo pito e mao, sia whakaof. Tawangi he o tua ke tāpe kina i moutou. Whamalo atu ke ngahi kupu kotoa pe o tapa mai a honi. Whamalo atu ko hiko liu pia moene kautaha. Malo e teu whalelei e te liti, whaofa, moi mea hono kātoa pe. Whamatoa ki nau tolu na nau ofa mai aki hono teu e whale lotu. Maua aho kama moi teu e ngahi. Ke osi mea ipe e whilau na ke hanga whai. Malo o pito, ka ke lawe eo to tong te rian ato. Ato ko taha e whamalo kou whai. Tawangi heo tua mafi, ke ne toki whakakato mai pia milangi. O whaatau mo ne palo mesi mo fia talango fua mo ho ofa o tua o whai kia te ia. Amen. Tawangi heo tua ke tāpe kina ki moutolu. Ka pau te tau mātuku he whiawhiri. Mana tui a pong. Taimi hoko ai hongo fulu mātaha. Whakawhi ia. Te whoki mai pe. Te whoki mai ke tau lotu. Ka pau he ke hau na pehe e au. Na ke hau pe koe kai. Peo kai halai au ton pe ke tau kau whakatai e fia. Ka koe ni kono whakaosi. Mame mai, turi mai ki he lotu. O te ke toi tokanga ki hao mea tokoni. Te rau toi mau mea tokoni whakataha pe a pongpong. Amen. Ke tau lotu. E ta mai o mau tukulolo kotoa pe ao e houan koe ni. Peo mai mau whakamalo, mai whakawhetai ki he a Fiona. O kuhinga pe ai ahoni koe a Fiona mata ata pe. Ko koe pe na mau kamata pe me iai. Ko koe pe na ke hoko mai. Pea ko koe pe ke whakakato ma ki mautolu e aho alo maarieni he o tua. Ke mau whakau whanahai he whawhetai. Pea mai fia e whamalo. Ko hi koe whai mea whakaofo ai a Fiona he o tua. Ke mau halea o whiunga ke whakahai a ke mau whamalo. Me mau whakaapa o tua whai ki he a Fiona. Ho ngawe o ke whai he o tua. Ko lea peo e mau whawhetai, ka me mau whamahaloa ki a Fiona. Tuku pe ai ngeia me lang kotoa peo e whiohi o mau whai. Tu ke whawhoko kotoa peo ke whateunga, mo whalangi aki pe ho hua wha. He koe mooni o tau mo koe. Lotu mo kole mo hunga imi an kotoa peo whawhou. Ua whape taho alo ko sisu kalaisi ko koe peo ko mau whamu ui. Pe koe tā profeta mai, whihun lau maari e maani oni, maho o lofa tuki mau toluni pe ona hiri. Ka whaipo tai ngata. Amen. Ua tolu. Whawhetai mei. Hallelujah. Amen. Malo pito, mo mea tāpe ki namto eiki. Malo. Kakatawa o mai ki e whao singa e polokalama o e whiawhini. Pia mo e lotu tāpuni o e aho. E whakakato pe he tangata eiki whaiwhikau o e siasi. Tau o fuskata. Pia mo e aho tāpua ki whakakoloala. Ko la venga monua ia e kainga ko ia. O e tamako kau whataha i pia mo polokalama i Hawaii pia o mau kau whataha toi pia mo
mai tolu ko toa i kau ngawe. Kau whataha i tu koloria pe mo whawhitai i ngawe ko lava ko ini. Pea kumau tataua tai pepea me kāri o mawaitangi. Pea mo pokalama ko whakahoko. Koe kau whaiwhatonia na e whahoko. Whatonia atu ai Broadcasting FM wa fitu koe nenima. Ke he tawhaaki ko ia o e whaita Wepi Junior Lea pea pe whakia Alipape Junior ki Sina kuata level tu i fua pea ki he tawhaaki e technical mesa ke whahmokio pea pe whaki ki alisa te tana tohi kua tu kau fus moi moi ke tāpe kina hei ki ka mome a tua whato.